Croeso nôl I chi at gylch y Defaid, a ni nawr yn nosbarth y pwysau 86 kg I 90.5 kg yn adran Pwysau'r Cigydd ar y sian. Mae hon yn adran bwysig iawn. Ydy, mae'n adran bwysig iawn ofnadw oherwydd wel, y pwysau a'r braster sydd arno nhw. Maen nhw wedi tynnu sawl un mas a maen nhw wedi dod lawr I 6 par a mae hi'n mynd amdani a cribyn man, mae'n jobyn anodd iawn iddi nawr. A ni'n gweud bod e'n adran bwysig oherwydd mae'r adran yma wedi mynd mlaen ag ennill prif bencampwriaeth y ffair, 2 allan o'r 5 mlynedd diwethaf. Felly pwy bynnag sydd yn ennill yr adran yma, fi allan nhw fod yn pwerus yfory. Ie, yn gwmws. Ie, a mae'r safon yn arbennig. I just I weld fan hyn, safon, y gorau yn y byd. Sa'n ni byth gofyn am dim byd well. Ar hyn o bryd, fel mae'n edrych, mae da ni Tirion Griffiths, tu isa Dimbych yn y safle cyntaf, pwy a wyr os na I fel un mewn fod. Hall wedyn o Gerl Llewelydd yn ail a Teulu'r Gitos, Bryndi, Powys yn drydydd. A I fel un mewn fod? Mae hi wedi mynd lan a mae wedi siglo llaw. So yes, nhw sydd wedi dod i'r breg, cyntaf I nhw. Cyntaf I Tirion Griffiths, tu isa Dimbych. Chwarae teg iddo fe, mae'n ŵr ifanc sydd wedi bod wrth I nawr. Mond rhyw 2 blynedd, a mae wedi cael llwyddiant ysgubol. Ydyn, a maen nhw 90 kg am ar ôl, so pwysau da fyna. A Teulu'r Halls, wel, maen nhw wedi cael flwyddyn arbennig yn barod. Maen nhw wedi ennill y pencampwriaeth yn ffairio Lloegr, Gogledd Ddwyrain Darlington. Fe enillon nhw prif pencampwriaeth ffairio Cymru yn 2022 hefyd. Maen nhw'n wynebau cyfarwydd iawn yn y byd yma, ydyn nhw? Ie, yn gwmws. A mae jyst yn neis I weld bod nhw'n dod nôl flwyddyn ar ôl flwyddyn. Maen nhw wedi cael y bug a maen nhw wedi cael ail. A dyna ni, diolch o galon Sian. Diolch. Diolch am y sgwrs. Nawr draw I weld Tirion Griffiths sydd wedi ennill pencampwriaeth yr adran yma y 2 flynedd diwetha. Pwy a wyr, falle bod e'n mynd am y trydydd. Sian, gwerthiadau Tirion. Waw, arbennig. Da iawn. Ti'n joio'r dosbarthiadau yma, ynddi ti? Ynddo. Ti'n gallu llwyddo ysgubol os y blynyddau? Wel, trio sticio fe, dwi'n gwybod. Ond ie. Ond llwt ti yn cael y cysondeb yna o flwyddyn I flwyddyn? Lot o gwaith caled, neu siŵr o cael cig cystal nhw yn gynnar a trio cadw nhw yn y lle wedyn i'r 3 sioe dwi'n neud dros y mis ola yma. A Ynys Môn wedi bod yn ffair arbennig ti hefyd, ennill pencampwriaeth? Da iawn lenni, doi. Pencampwriaeth da, pencampwriaeth lenni, so da iawn. Pedwerydd tro yn y lynol? Ie. Be ti'n neud yr holl lysym yna? Wel, di'r graig yma'n licio nhw sy'n dan y gwely. Gorfod o waith polisio. Sian gwerthiadau, a mae'r arian siŵr o fod yn dipyn o help. Mae'n help ni, diolch. Sian gwerthiadau. Diolch yn fawr.